คุณพระเจ้าสำหรับสถานที่ใหม่ในวันนี้ที่เราได้มานมัสการพระเจ้าด้วยกัน Kita bersyukur untuk tempat yang baru yang Tuhan berikan. Kita dapat memuji menyembah Tuhan. อาทิตย์ที่3ใช่ป่ะ Ini minggu 3 ketiga. อาทิตย์ที่3ใช่ไหมครับก็ขอบคุณพระเจ้า Kita bersyukur. ก็ขอฝากนำความคิดถึงมาจากคริสตจักรพันธกิจจังหวัดเชียงใหม่ที่ผมได้ดูแลอยู่ Membawa salam dari jemaat kami di Chiang Mai. และผมเชื่อว่าการที่เรามีสถานที่ใหม่นั้นมันจะเป็นยุคใหม่ของคริสตจักร Dan saya percaya dengan adanya tempat baru itu berarti adalah waktu-waktu yang baru bagi gerejanya. เพราะว่าเมื่อเราอยู่ในช่วงเวลาที่เหมือนกับพระธรรมอพยพที่เดินทางตลอดในถิ่นทุรกันดารนั้นเราจะยากลำบาก Karena seperti kitab keluaran ketika bangsa Israel terus berjalan di padang gurun, itu adalah masa-masa di mana kesukaran ada. ผมคิดถึงที่คริสตจักรพันธกิจเชียงใหม่ที่ผมได้ดูแลนะตอนนี้เรามีอายุ22 ปี Saya juga teringat akan gereja kami di Chiang Mai, sekarang umurnya sudah 22 tahun. ประมาณ18 ปีที่เราเช่าสมาคมจีนอยู่ 18 tahun kami menyewa dari gedung dari ini China. แล้วนมัสการแล้วเราใช้สถานที่นั้นอาทิตย์ละครั้งแค่3 ชั่วโมงเท่านั้นเอง Dan satu minggu kita hanya pakai tempat itu hanya 3 jam. เสร็จแล้วเราต้องรีบออก Setelah itu kita harus segera pergi. ยากลำบากมาก Susah sekali. แต่เมื่อเรามีสถานที่ใหม่ Tetapi ketika kami ada tempat baru, เราใช้เวลาประมาณ2 ปี kita pakai waktu sekitar พระเจ้า 2 tahun. อวยพรมาก Tuhan sangat memberkati. ตอนที่เราจะสร้างนั้นเรามีเงินไม่มาก Pada saat akan membangun, uangnya hanya sedikit. เราอยากจะสร้างห้องประชุมจุ500 ที่ Kita berencana untuk membangun ruang ibadah untuk 500 orang. แต่เพราะว่าเราไม่มีเงิน Tetapi karena tidak ada เรา uang, ก็เลยต้องลดลง 33% jadi kita harus kurangi 33%. ก็ประมาณ300 ที่ Jadi sekitar เพราะฉะนั้นตอนนี้ 300 kursi. ห้องประชุมเราเกือบเต็ม Saat ini ruang ibadah sudah hampir เพ penuh. ราะฉะนั้นเรากำลังจะขยายอีกรอบหนึง Dan kita akan terus berkembang. ที่ผมเล่าเรื่องนี้เพราะผมคิดว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นที่คริสตจักรนี้ด้วย Kenapa saya ceritakan hal ini? Karena saya percaya hal ini juga akan terjadi di tempat พี่ ini. น้องไม่ต้องกลัวพระเจ้าจะอวยพรท่าน Kita tidak perlu khawatir, Tuhan akan memberkati. แล้วผมก็ขอบคุณพระเจ้าดี Mari นะครั kita บ berikan tepuk tangan kepada Tuhan kita. พระเจ้าพอพระทัยเมื่อเรามาอยู่ด้วยกัน Tuhan berkenan saat kita berkumpul bersama. แต่เราต้องไม่ลืมเป้าหมายชีวิตของเราทั้งหลาย Tetapi kita jangan lupa akan tujuan hidup kita. พี่น้องภารกิจสำคัญของคริสเตียนคือทำลายกิจการของมารซาตาน Tugas penting dari Kristen adalah untuk mematahkan pekerjaan iblis. ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับภารกิจหลักของคริสเตียนคือทำลายกิจการของมาร Tugas penting bagi Kristen adalah untuk mematahkan rencana iblis. เราต่อสู้กับมาร Kita sedang berperang แล้วเรา melawan ก็จะมี iblis. ชัยชนะ Dan kita akan menerima kemenangan. พี่น้องเปิดดูพระธรรม1 ยอห์นบทที่ 3 ข้อ 8 สิครับ Kalau kita buka di 1 Yohanes 3 ayat ke-8, 1 ยอห์นบทที่ 3 ข้อ 8 1 Yohanes 3 ayat ke-8. ครับพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ได้บอกดังนี้นะครับ พระบุตรของพระเจ้าได้เสด็จมาปรากฏก็เพราะเหตุนี้คือเพื่อทรงทำลายกิจการของมาร Firman Tuhan berkata, untuk inilah anak Allah menyatakan dirinya, yaitu supaya ia membinasakan perbuatan-perbuatan iblis itu. พระเจ้ามอบงานนี้ให้กับพระเยซู Tuhan Bapa memberikan tugas ini kepada Tuhan มอบ Yesus ให้กับอาดัมกับเอวา dan memberikan juga kepada Adam dan Hawa. และพระเจ้ามอบให้กับเราทั้งหลายด้วย Dan tugas ini juga Tuhan berikan kepada kita semua. พี่น้องที่รักครับท่านเป็นทั้งคนอินโดนีเซียและคนไทย ไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนหน้าที่ของท่านคือทำรายงานของซาตาน Saudara, baik saudara orang Indonesia atau saudara orang Thailand, dimanapun saudara berada, tugas saudara adalah mematahkan perbuatan-perbuatan พระ iblis. เจ้าไม่เพียงแต่ให้เรารอดพ้นจากความบาปเท่านั้น Tuhan tidak saja memberikan kita keselamatan dari dosa, แล้วพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าให้เรายุ่งมากๆแล้วเราค่อยไปสวรรค์ dan Tuhan juga tidak ingin kita terlalu sibuk di dunia lalu nanti masuk surga. แต่พระเจ้าให้เรามีหน้าที่สำแดงน้ำพระทัยของพระองค์ Tetapi Tuhan ingin kita menyatakan kasih Tuhan. ในคำอธิษฐานพระเยซูว่าไงในสวรรค์เป็นอย่างไรให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก Kalau kita lihat di doa Tuhan Yesus, biarlah di bumi seperti di surga. อะไรที่อยู่บนสวรรค์ Apa yang ada di surga เป็นหน้าที่ของท่านและข้าพเจ้าที่จะสำแดงในโลกนี้ merupakan tugas kami, tugas kita semua untuk nyatakan di dunia ini. พี่น้องอันนี้งานใหญ่มาก Ini adalah pekerjaan และ besar. เมื่อเราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า Dan saat kita melakukan kehendak Tuhan, เรากำลังนำความจริงของสวรรค์มาต่อสู้กับอำนาจของซาตาน kita sedang membawa kebenaran surga untuk mematahkan pekerjaan-pekerjaan มี iblis. ความขัดแย้งเกิดขึ้น Pasti ada konflik terjadi. เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักครับในขณะที่เรานมัสการพระเจ้าและเราดำเนินคริสตจักรนั้นมีการต่อต้าน Saudara, saat kita menyembah Tuhan, saat kita melayani Tuhan, pasti ada penolakan-penolakan terjadi. เหมือนกับเมื่อกี้ผมคุยกับผู้นำของท่านบอกว่า
เมื่อตอนที่เราจะเปิดโบสถ์ใช่ไหมครับจะเชิญอาจารย์โจฮันมาใช่ไหม Seperti ketika saya bicara dengan wakil gembala saudara saat kita akan membuka gereja di tempat ini, ada sesuatu terjadi dengan Pak Johan. มีการต่อสู้เกิดขึ้น Ada pertentangan terjadi. คุณแม่เขาเสียชีวิตใช่ไหมบอก Ibunya Pak Johan meninggal. พี่น้องไม่ต้องตกใจ Saudara jangan terkejut. เป็นเรื่องธรรมดา Ini hal yang แต่ biasa. เราชนะพี่น้องที่รักครับ Tetapi kita ada kemenangan. เราจะชนะเมื่อเราอธิษฐาน Kita akan menang saat kita เรา berdoa. จะชนะเมื่อเรามีความเชื่ออย่างชัดเจน Kita akan menang saat kita memiliki iman yang jelas. ฉันต้องมั่นใจพี่น้อง Saudara harus yakin. และเมื่อเป็นเช่นนี้เราจะประกาศการครอบครองของพระเจ้า Dan saat ini terjadi, kita akan nyatakan Tuhan Yesus. เราจะเป็นผู้ชนะ Dan kita akan menjadi pemenang. เห็นไหมครับพี่น้อง Amin, saudara. เราไม่ใช่ผู้แพ้ Kita bukan orang yang kalah, เราเป็นผู้ชนะ tetapi kita adalah umat pemenang. นี่เป็นเรื่องปกติของเรา Dan ini adalah hal yang biasa bagi ชี kita. วิตของคนที่อยู่มาจากสวรรค์ Hidup orang yang datangnya dari เรา surga. ทุกคนมาจากสวรรค์ Kita semua datangnya dari เรา surga. มีชีวิตแห่งการอัศจรรย์ Kita memiliki hidup penuh mujizat. เรามีชีวิตแห่งความสำเร็จ Hidup kita penuh keberhasilan. เรามีชีวิตแห่งสันติสุข Hidup kita penuh damai เรามี sejahtera. ชีวิตที่สำแดงจากพระเจ้า Hidup kita adalah pernyataan เรามี Tuhan ชีวิตที่ sendiri. เข้าใจพระคัมภีร์ Hidup kita mengerti firman Tuhan. ฉะนั้นที่นี่เป็นเรื่องปกติพี่น้อ Dan ง hal ini semua adalah hal yang biasa. ไม่ต้องอยู่แบบคนพ่ายแพ้ Jangan hidup sebagai orang yang ให้เรา kalah. มองจากสวรรค์ Tetapi kita pandang dari surga. สำคัญตรงนี้ Yang penting di sini, พี่น้องครับท่านต้องเปลี่ยนความคิดของท่าน saudara harus ganti pikiran saudara. เราแพ้ Kita kalah เพราะเราคิดว่าเราแพ้ karena kita pikir kita kalah. แต่พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าเราแพ้ Tetapi firman Tuhan tidak berkata เพราะ bahwa ฉะนั้น kita เราต้อง kalah. เปลี่ยนความคิดของเราให้เป็นแบบพระเจ้า Untuk itu kita harus ganti pikiran kita menjadi pola pikir Tuhan. คนที่ไม่ได้เปลี่ยนความคิด Orang จะแพ้ yang tidak berubah pola pikirnya maka akan kalah. อาจารย์ปอลบอกให้เราเปลี่ยนความคิด Paulus berkata, marilah kita berubah cara pikir. พี่น้องความคิดเป็นเครื่องมือที่พระเจ้าจะใช้ Pikiran adalah alat yang akan Tuhan pakai. ความคิดที่เปลี่ยนแปลงเท่านั้นจะสามารถนำความจริงของพระเจ้ามายังโลกนี้ได้ Akal budi yang berubah inilah yang akan membawa Tuhan dinyatakan พี่ di น้องมอง dunia ซ้าย ini. มือขวามือเก้าอี้ยังมีที่ว่างอยู่ Saudara lihat kanan kiri saudara masih ada kursi kosong. แต่เก้าอี้มันจะไม่ว่างอีกต่อไป Tetapi kursi ini tidak akan kosong เมื่อ lagi ท่านเปลี่ยนความคิด ketika Anda berubah pola pikir. พี่น้องอย่ามองอย่าดูด้วยสายตาของกายภาพ Saudara jangan hanya melihat dari fisik saja, แต่ต้องมองด้วยสายตาสวรรค์ tetapi harus memandang dari pola pikir พี่น้อง pola ที่รัก pandang ครับ surga. ตอนที่ผมจะซื้อที่ดินของที่โบสถ์ Saudara, ketika saya akan membeli tanah เรา gereja, มีเงิน2 ล้าน kita punya uang 2 juta bang, แต่เราซื้อราคา16 ล้าน tetapi tanah itu harganya 16 juta. แล้วตอนนี้ที่ดินนั้นขึ้นเป็น70 ล้าน Dan saat ini harganya naik 70 juta. เราไม่มีเงิน Kita tidak ada uang. ผมบอกกับสมาชิกบอกว่า Saya bicara kepada jemaat, เราไม่มีเงิน kita tidak punya uang, แต่เราดำเนินชีวิตแบบเศรษฐี tetapi kita jalani hidup kita seperti jutawan. เราอยากได้อะไรเดี๋ยวพระเจ้าก็ให้ Kita mau apa nanti Tuhan beri. พี่น้องอย่ามองด้วยสายตาอันนี้ Saudara jangan lihat dari mata ini. วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนความคิด Hari ini saya akan bicara tentang perubahan pola pikir. การเปลี่ยนความคิดต้องเริ่มที่การกลับใจใหม่ Perubahan pola pikir harus dimulai dari พี่น้อง pertobatan. ดูในพระธรรมมัทธิวบทที่4ข้อ17สิครับ Kalau saudara lihat dari Matius 4 ayat ke-17, มัทธิวบทที่4ข้อ17 Matius pasal keempat ayat ke-17, พระเยซูตรัสว่าจงกลับใจเสียใหม่เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว Tuhan Yesus berkata, bertobatlah sebab kerajaan surga sudah dekat. พี่น้องท่านจะเข้าแผ่นดินสวรรค์ท่านต้องกลับใจ Saudara ingin masuk ke kerajaan surga harus bertobat. ไม่ใช่เป็นเพียงแต่เรื่องความรอด Bukan hanya soal keselamatan saja. แต่ผมอยากจะบอกกับพวกเราว่า Tetapi saya ingin katakan การ adalah กลับใจนี้หมายถึงการกลับไปมองด้วยมุมมองของพระเจ้า pertobatan ini adalah kembali memandang sesuai dengan pola pandang Tuhan. กลับไปสู่มุมมองของพระเจ้า Kembali pada pola pandang Tuhan. พระเจ้ามองยังไง Tuhan, bagaimana Tuhan memandang, เราต้องมองอย่างนั้น kita harus memandang seperti itu juga. และการกลับใจนั้นจะส่งผลต่อชีวิตของเราทุกอย่าง Dan pertobatan ini akan membawa impact kepada hidup kita เรา seluruhnya. ต้องไม่คิดแบบโลก Kita harus jangan pikir secara dunia. เราต้องคิดแบบคนฝ่ายวิญญาณ Kita harus pikir secara manusia roh. เราต้องดำเนินชีวิตด้วยฤทธิ์เดช Kita harus jalani hidup kita dengan kuasa Tuhan, ด้วยชัยชนะ dengan kemenangan, ไม่ใช่ด้วยความท้อแท้ bukan dengan kelemahan, ไม่ใช่ด้วยความล้มเหลว bukan dengan kegagalan. เมื่อพระเยซูมา Saat Tuhan Yesus พ datang, ระเยซูมาพร้อมกับแผ่นดินสวรรค์ Tuhan datang dengan kerajaan surga. พระองค์กระตุ้นให้เรานั้นมองความจริงแบบแผ่นดินสวรรค์ Tuhan sedang ingin membawa kita untuk
memandang secara surga. พี่น้องท่านต้องฝึกมองแบบคนสวรรค์ Kita harus melatih untuk memiliki pola pandang ถ้าเรา surga. ไม่เปลี่ยนความคิด Kalau kita tidak berubah pola เราจะ pikir, ไม่เข้าใจฤทธิ์เดชของพระเจ้า maka kita tidak akan mengerti kuasa Tuhan. พระเยซูบอกแค่ถ้าผู้ใดไม่บังเกิดใหม่ คนนั้นจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ Tuhan berkata, barang siapa tidak lahir baru, maka dia tidak bisa melihat kerajaan พี่ surga. น้องเศรษฐกิจตอนนี้มีปัญหา Saudara, ekonomi sekarang ada masalah. เราเจอปัญหาหรือเปล่า Apakah saudara mengalami masalah แต่เราไม่ juga? ท้อใจ Tetapi kita tidak menyerah. ถ้าเราไม่ได้มองด้วยสายตานี้ Karena kita tidak memandang dengan mata แต่เรา ini, มองด้วยสายตาฝ่ายวิญญาณ tetapi kita memandang dengan manusia rohani. ไม่ใช่เราไม่กลัว Bukan berarti kita tidak takut. ถ้าเราเป็นคนทั่วไปเรากลัว Kalau kita adalah manusia biasa, แต่ kita เรา takut. ไม่กลัว Tetapi kita tidak เพราะ takut เรามีพระเจ้า karena kita memiliki พี่ Tuhan. น้องเราต้องกระหายจะเห็น Kita harus haus untuk melihat. เราต้องหิวที่จะเห็น Kita harus lapar untuk melihat. เห็นแผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ Untuk melihat kerajaan surga itu เห็น dinyatakan. แผ่นดินของพระเจ้าทะลุทะลวงเข้ามาในมิติของโลกนี้ Melihat kerajaan surga itu menerobos dunia ini. แล้วท่านจะเห็นฤทธิ์เดชพระเจ้า Dan saudara akan melihat kuasa Tuhan ทำไม dinyatakan. บางคริสตจักรมีฤทธิ์เดช Kenapa di beberapa gereja ada kuasa Tuhan? บางคริสตจักรไม่มีฤทธิ์เดช Beberapa gereja tidak dirasakan kuasa เพ Tuhan. ราะคนในคริสตจักรนั้น Karena orang di dalam gereja itu มองไม่เหมือนกัน memiliki pola pandang yang tidak ท่านจะ sama. มีฤทธิ์เดชหรือไม่มีฤทธิ์เดช Saudara ingin menerima kuasa Tuhan atau tidak? ใครเป็นผู้ตัดสินใจ Siapa yang memutuskan? ไม่ใช่พระเจ้า Bukan Tuhan. แต่เป็นใครครับ Tetapi siapa แต่ saudara? เป็นท่านและข้าพเจ้า Tetapi saudara dan saya. เห็นไหมครับ Amin saudara. พี่น้องครับในให้เรากลับมาที่มุมมองของพระเจ้า Kita kembali kepada pola pandang Tuhan. ให้เราเปิดพระธรรมผมจะพูดถึงว่ามีความคิดเชื้อความคิดอยู่3อย่าง Ada ragi pikiran, 3 macam ragi. โอเคให้เราดูพระคัมภีร์ด้วยกันก่อน Kita lihat firman Tuhan โอ sama-sama. เคมัทธิวบทที่13ข้อ33 Matius 13 ayat ke-33. ในตอนนี้พระเยซูคริสต์พูดถึงเชื้อขนมปัง Saat ini Tuhan Yesus sedang bicara tentang ragi. โอเคมัทธิวบทที่13ข้อ33นะครับ Matius 13 ayat ke-33. พระองค์ยังตรัสคำอุปมาให้เขาฟังอีกข้อหนึ่งว่าแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนเชื้อซึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเอามาเจือลงในแป้ง3 ถังจนแป้งนั้นฟูขึ้น Dan ia menceritakan perumpamaan ini juga kepada mereka. Hal kerajaan surga itu seumpama ragi yang diambil seorang perempuan dan diadukan ke dalam tepung terigu 3 sukat sampai khamir seluruhnya. พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนเชื้อ Firman Tuhan berkata kerajaan surga bagaikan ragi. อันนี้มันเชื้อที่1นะพี่น้อง Ini ragi yang pertama. ขอดูพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งมาระโกบทที่8 Kita lihat lagi di Markus 8 ข้อ13ถึงข้อ21 ayat 13 sampai 21. จะยาวนิดหน่อยนะครับ Ini agak panjang ที่ saudara. จริงผมคิดว่าเราน่าจะอ่านนะครับ Tetapi lebih baik kita baca saya โอ kira. เคอันนี้ภาษาอินโดได้ไหมครับ Markus 8 ayat 13 sampai 21. Ia meninggalkan mereka, ia naik pula ke perahu dan bertolak ke seberang. Tentang ragi orang Farisi dan ragi Herodes. Kemudian ternyata murid-murid Yesus lupa membawa roti, hanya sebuah saja yang ada pada mereka dalam perahu. Lalu Yesus memperingatkan mereka, katanya, berjaga-jagalah dan awaslah terhadap ragi orang Farisi dan ragi Herodes. Maka mereka berpikir-pikir dan seorang berkata kepada yang lain, itu dikatakannya karena kita tidak mempunyai roti. Dan ketika Yesus mengetahui apa yang mereka perbincangkan, ia berkata, mengapa kamu memperbincangkan soal tidak ada roti? Belum jugakah kamu faham dan mengerti? Telah degilkah hatimu? Kamu mempunyai mata, tidakkah kamu melihat? Dan kamu mempunyai telinga, tidakkah kamu mendengar? Tidakkah kamu ingat lagi? Pada waktu aku memecah-mecahkan 5 roti untuk 5.000 orang itu, berapa bakul penuh potongan-potongan roti kamu kumpulkan? Jawab mereka, 12 bakul. Dan pada waktu 7 roti untuk 4.000 orang itu, berapa bakul penuh potongan-potongan roti kamu kumpulkan? Jawab mereka, 7 bakul. Lalu katanya kepada mereka, masihkah kamu belum mengerti? พี่น้องพระธรรมของพระเจ้า2 ตอนนี้เนี่ยมีเชื้ออยู่3 อย่าง Dua perikop ini menjelaskan tentang 2 macam ragi. เชื้อที่1ก็คือเชื้อของเฮโรด Yang pertama adalah ragi Herodes. เชื้อที่2คือเชื้อแห่งฟาริสี Yang kedua adalah ragi Farisi. และเชื้อที่3คือเชื้อแห่งแผ่นดินสวรรค์ Dan yang ketiga adalah ragi kerajaan surga. พี่น้องเชื้อเนี่ยเป็นภาพของอิทธิพลในความคิดของเรา Saudara, ragi ini adalah gambaran kuasa dalam pikiran kita.
เชื้อขนมปังทำให้ขนมปังฟูขึ้นใช่ไหม Ragi roti membuat tepung mengembang. แล้วก็ความร้อนในเตาอบเนี่ยทำให้เชื้อทำงาน Dan panas di dalam oven itu membuat ragi ini bekerja. พี่น้องทุกคนมีเชื้อในหัว Masing-masing kita semua memiliki ragi dalam pikiran. ไฟแห่งความยากลำบากทำให้เชื้อความคิดของเราถูกเปิดเผยออกมา Api dari permasalahan membuat ragi itu aktif dalam pikiran kita. ถ้าเชื้อที่เรามีเป็นเชื้อแห่งแผ่นดินสวรรค์ Kalau ragi yang kita miliki adalah ragi kerajaan surga, ความจริงของแผ่นดินสวรรค์จะเปิดออก maka kebenaran surga itu akan terbuka. แต่ถ้าเชื้อของเราเป็นเชื้อของฟาริสีหรือเฮโรดมันจะเป็นสิ่งที่ขัดขวางแผ่นดินของพระเจ้า Tetapi kalau ragi yang kita ada dalam pikiran adalah ragi Herodes dan ragi Farisi, maka itu akan menghambat pekerjaan Tuhan. ผมจะอธิบายทีละเชื้อ Saya akan jelaskan masing-masing ragi. เชื้อที่หนึ่งเป็นเชื้อของเฮโรด Ragi pertama adalah ragi Herodes. เชื้อของเฮโรดคืออะไร Apa itu ragi Herodes? เชื้อของเฮโรดคืออิทธิพลของคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าแบบคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า Ragi Herodes adalah kuasa dalam pikiran yang kepada orang yang tidak percaya Tuhan. พื้นฐานของเชื้อนี้อยู่ที่กำลังของมนุษย์และพึ่งพาตัวเอง Dasar dari ragi ini adalah kekuatan manusia dan mengandalkan kekuatan diri sendiri. คริสเตียนก็มีเชื้อนี้ได้ Orang Kristen juga bisa memiliki ragi เชื้ ini. อแห่งเฮโรดนี่จะตัดพระเจ้าออกจนหมด Ragi Herodes akan memisahkan Tuhan. มีแต่ตัวเอง Semuanya adalah diri sendiri. ข้าพเจ้าเอง Saya sendiri. ฉันมีเงิน Saya punya uang. ฉันมีความสามารถ Saya punya kemampuan. ฉันมีทุกอย่าง Saya punya semuanya. อยากได้อะไร Ingin sesuatu, บอกมา bilang. นี่คือเชื้อของเฮโรด Ini adalah ragi Herodes. บางคนก็จะบอกว่าพระเจ้าช่วยคนที่ช่วยตัวเองก่อน Beberapa orang berkata Tuhan menolong orang yang berusaha dengan dirinya sendiri. แล้วถ้าหากว่าเราอยู่ในเรือที่ไม่มีขนมปังแบบเมื่อกี้นี้ Dan kalau kita berada di dalam kapal yang isinya tidak ada roti, คนที่มีเชื้อเฮโรดนี่จะบอกอย่างนี้ orang yang memiliki ragi Herodes akan berkata, ครั้งต่อไปรอบคอบเลยสิอย่าลืมเอาขนมปังมา nanti next time kamu harus lebih teliti, jangan lupa bawa roti. คุณสร้างปัญหาเพราะคุณลืม Kamu bikin masalah karena kamu lupa. คุณต้องรับผิดชอบ Kamu harus tanggung jawab. เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้จะเชื่อพระเจ้าในทฤษฎีเท่านั้น Orang-orang ini percaya Tuhan hanya di dalam teori saja. แต่จริงๆพระเจ้าไม่มีสำหรับเขา Tetapi sesungguhnya Tuhan tidak ada di เขาไม่ได้ dalamnya. บอกว่าไม่มีพระเจ้า Bukan berarti tidak ada Tuhan. เขาอาจจะมีหลักข้อเชื่อ Mungkin dia ada prinsip percaya Tuhan. แต่เมื่อเจอปัญหาเขาไม่คิดถึงพระเจ้า Tetapi ketika mengalami masalah, Tuhan dilupakan. Hanya ingat diri sendiri saja. คิดถึงเงินตัวเอง Hanya ingat kepada uangnya saja. ถึงแบงค์ Hanya ingat kepada bank. เขาไม่อธิษฐาน Mereka tidak berdoa. ไม่คิดจะให้พระเจ้าเข้ามามีส่วนร่วม Dia tidak ada rencana untuk membawa Tuhan masuk dalam ไม่ hidupnya. มีการแทรกแซงของพระเจ้าในการดำเนินชีวิต Tidak ada intervensi Tuhan di dalam hidupnya. เขาอาจจะบอกว่าเขาเป็นคริสเตียน Dia mungkin mengaku adalah seorang Kristen. แต่เขาก็ไม่ต่างอะไรจากคนไม่ใช่คริสเตียนเลย Tetapi tidak ada bedanya dengan orang yang bukan มีปัญ Kristen. หาไม่เคยหาพระเจ้า Ada masalah tidak pernah datang kepada ไม่ Tuhan. เคยขอคำปรึกษาจากพระเจ้า Tidak pernah berdoa kepada ไม่เค Tuhan. ยอ่านพระคัมภีร์ Tidak pernah baca firman Tuhan. ไม่ได้เชิญพระเจ้าเข้ามาแทรกแซง Tidak pernah mengundang Tuhan untuk menolong. เขาสนใจเฉพาะวิชาการ Dia hanya peduli dengan teori, ความพยายาม dengan usaha, วินัย dengan disiplin, บริหารงาน dengan manajemen, ทำงานหนัก dengan kerja keras. แล้วเขาก็บอกว่า Dan dia berkata, เราทำทุกอย่างได้ kita bisa melakukan segala sesuatu. Kita punya uang, เรามีหัวใจ kita punya hati, เรามีความคิด kita punya pikiran, เรามีความสามารถ kita punya kemampuan. งานจะสำเร็จ Maka pekerjaan akan berhasil. พระเจ้าอยู่ไหน Tuhan di mana? ไม่มี Tidak ada. เขาอาจจะพูดว่าเป็นคริสเตียน Tapi dia mungkin mengaku seorang Kristen, แต่พระเจ้าไม่มี tetapi tidak ada เขา Tuhan. อาจจะสร้างตึกสวย Mungkin dia bangun bangunan tinggi เขาอาจ bagus. จะมีคนมาก Mungkin dia punya anak buah banyak, แต่พระเจ้าไม่รู้อยู่ไหน tetapi tidak tahu Tuhan ada di นั่น mana. ใช่แล้วครับตอนนี้คริสเตียนอย่างนี้มีมาก Saudara, Kristen seperti ini saat ini banyak, นั่นอันตรายอย่างยิ่ง dan ini sangat พระเจ้า berbahaya. ไม่มีแล้ว Tuhan sudah tidak ada. เชื้อแห่งฟาริสีเป็นอะไรครับประการที่สอง Yang kedua, ragi Farisi. เชื้อฟาริสีต่างจากเชื้อเฮโรด Ragi Farisi berbeda dengan ragi Herodes. เชื้อฟาริสีเป็นระบบของศาสนา Ragi Farisi ini adalah sistem agamawi. เขายอมรับพระเจ้า Dia mengaku Tuhan, เรายอมรับว่าพระเจ้ามี dia mengaku bahwa Tuhan itu แต่ ada, เขาไม่ยอมรับประสบการณ์ฤทธิ์เดช tetapi dia tidak mengaku pengalaman kuasa Tuhan. มีพระเจ้าเป็นเพียงรูปแบบ Tuhan hanya sebagai sebuah model, แต่ไม่มีฤทธิ์เดช tetapi tidak ada ถ้าเขา kuasa. อยู่ในเรือกับสาวก Kalau orang-orang ini ada di dalam satu kapal dengan murid Kau Tuhan jadi Yesus saat itu, dia akan berkata, พระเจ้าคงจะ
อยากให้เราเข้าใจว่าความรู้สึกของคนหิวโหยเป็นยังไงบ้าง Mungkin dia akan berkata, mungkin Tuhan ingin kita mengerti bagaimana perasaan orang-orang yang เขา kelaparan. ยึดศาสนา Mereka mengandalkan agama. เขาสามารถอธิบายสถานการณ์ได้ Mereka semua bisa menjelaskan situasi. ทำไมคนนี้ไม่สบาย Kenapa orang ini sakit? เพราะทำบาป Karena berdosa. ทำไมคนนี้มีปัญหาการเงิ Kenapa น dia ada masalah keuangan? เพราะไม่ถวาย10 รถ Karena tidak memberikan เขา persepuluhan. รู้ Dia tahu, แต่ไม่มีคำตอบ tetapi nggak ada jawaban. ฟาริสีเหมือนกันไม่ยอมให้พระเจ้าไม่ได้ให้พระเจ้าเข้ามาทำงานในชีวิตของเขา Orang Farisi juga sama, mereka tidak mengizinkan Tuhan bekerja dalam hidupnya. เขาดีกว่ากลุ่มที่หนึ่ง Mereka lebih baik daripada yang kelompok pertama. เขายืนยันให้คนอธิษฐาน Mereka masih terus nyuruh orang untuk แต่ berdoa. เขาก็จะบอกว่า Tetapi mereka berkata, อย่าไปหวังว่าพระเจ้าจะตอบมากนะ jangan banyak berharap kalau Tuhan akan menjawab. พี่น้องที่รักครับคนเชื้อฟาริสีรู้จักพระเยซูในทางที่ผิด Orang-orang ragi Farisi ini mengenal Tuhan Yesus dengan cara yang salah. เหมือนกับประชาชนชาวนาซาเรตใช่ไหม Seperti orang-orang Nazaret. รู้จักพระเยซู Mereka kenal dengan Tuhan พระเยซู Yesus. คือใคร Siapa Tuhan Yesus? พ่อแม่เขาเราก็รู้จัก Saya kenal orang tuanya. พี่น้องเขาก็รู้จัก Adik-adiknya saya kenal. พระเยซูทำการอัศจรรย์ได้หรือเปล่า Tuhan Yesus bisa melakukan mujizat tidak? ไม่ได้ Tidak bisa. เป็นเหมือนฟาริสี Seperti Farisi. พี่น้องที่รักครับเขารู้จักพระเจ้าเพียงรูปแบบ Mereka hanya mengenal Tuhan sebagai sebuah model. แต่เขาไม่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า Tetapi mereka tidak memiliki hubungan intim dengan ค Tuhan. รับคริสเตียนคือคนที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า Kristen adalah orang-orang yang memiliki hubungan intim dengan Tuhan. ฟังเสียงพระเจ้า Mendengarkan suara รู้ Tuhan. ว่าพระเจ้าจะนำยังไง Tahu tuntunan Tuhan. ในปัจจุบันนี้มีคนจำนวนมากในคริสตจักรพึงพอใจกับเชื้อแบบนี้ Saat ini banyak orang-orang di gereja yang puas dengan ragi ini. วันอาทิตย์เขาดีใจที่มาโบสถ์ Hari Minggu mereka bersukacita datang ke แต่เขาไม่ gereja. มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเลย Tetapi tidak memiliki hubungan apa-apa dengan ภูมิใจ Tuhan. ในความสามารถของตัวเอง Bangga dengan kemampuan dirinya. ภูมิใจที่มาโบสถ์ได้ Bangga bisa datang ke gereja. แต่ไม่มีฤทธิ์เดชที่จะแก้ปัญหา Tetapi tidak menerima kuasa apapun yang dapat menyelesaikan พี่น้อง masalahnya. เพราะฉะนั้นคนกลุ่มที่สองก็น่าสงสาร Untuk itu saudara, orang-orang kelompok kedua ini juga kasihan. แล้วคนที่มีเชื้อแห่งแผ่นดินสวรรค์เป็นยังไงครับพี่น้อง Lalu yang ketiga, bagaimana dengan orang-orang yang memiliki ragi พระเย kerajaan ซู surga? เตือนระหว่างเชื้อของเชื้อแห่งเฮโรดกับเชื้อฟาริสี Tuhan mengingatkan hati-hati dengan ragi Herodes dan ragi เพราะว่า Farisi. เชื้อสองอันนี้ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงความคิด Karena dua ragi ini menentang akan perubahan pola pikir. และพระเยซูเปิดเผยคุณสมบัติสำคัญของอิทธิพลของเฮโรดกับฟาริสีมาจากการกลัวมนุษย์ Dan Tuhan Yesus memberikan ciri khas dari Herodes dan Farisi ini dimulai dari takut akan manusia. มีแรงจูงใจมาจากสิ่งที่มนุษย์คิด Motivasinya dari pola pikir manusia. แต่สำหรับคนที่มีเชื้อแห่งแผ่นดินสวรรค์ Tetapi bagi orang yang memiliki pola pikir surga, เขาจะดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงพระเจ้า mereka akan jalani hidupnya lewat takut akan เขา Tuhan. ไม่ได้ถูกโน้มน้าวด้วยความคิดของมนุษย์ Dia tidak ditarik, tidak dipasung, tidak dibawa oleh pikiran manusia. พี่น้องที่รักครับสาวกกลัวไหม Saudara, apa yang ditakuti oleh murid-murid กลั Tuhan วที่ Yesus? ไม่ได้เอาอาหารมา Murid-murid Tuhan Yesus takut karena tidak membawa makanan. พี่น้องครับพระคำของพระเจ้าเมื่อกี้ที่เราอ่านไป Saudara, firman Tuhan yang baru kita baca tadi, พระเยซูตำหนิเขา Tuhan Yesus menghardik mereka. ทำไมพระเยซูตำหนิ Kenapa Tuhan Yesus menegur เพ mereka? ราะก่อนหน้าเหตุการณ์นี้ Karena sebelum kejadian ini, พระเยซูทำการอัศจรรย์ครั้งยิ่งใหญ่2 ครั้ง Tuhan baru saja melakukan mujizatnya 2 kali. เรื่องเดียวกัน Hal yang sama. ครั้งที่หนึ่งคืออะไรครับ Yang pertama adalah พระเยซูเลี้ยงคน 5,000 คนด้วยขนมปัง5 ก้อนกับปลา2 ตัว Tuhan memberikan makanan untuk 5.000 orang lewat 2 ikan dan 5 roti dan 2 ikan. แล้วครั้งที่สอง Dan yang kedua, เรื่องเดียวกัน hal yang sama. คราวนี้เลี้ยงคน 4,000 คนด้วยขนมปัง7 ก้อน Tuhan memberikan makan 4.000 orang lewat 7 roti. สาวกเหล่านี้เห็นพระเยซูก็จะทำอะไรเรียบร้อยแล้ว Murid-murid ini baru saja melihat pekerjaan Tuhan Yesus. ทั้งเพิ่งเห็นการอัศจรรย์มา Padahal baru saja melihat แต่เมื่อ pekerjaan Tuhan. ขึ้นมาบนเรือไม่ได้ขนมปังมาเขากลัว Tetapi saat naik ke kapal tidak bawa roti, mereka takut. พี่น้องครับความคิดของเขาเริ่มต้นจากสิ่งที่เขาขาด Pikiran mereka dimulai dari sesuatu yang kurang. มันขัดแย้งกับการสำแดงของพระเจ้าที่เพิ่งให้เขาเห็น Dan itu sangat bertentangan dengan pekerjaan yang baru saja Tuhan lakukan. เขาสร้างความคิดบนพื้นฐานที่ผิด Dia membangun pikirannya lewat
atas dasar yang salah. ความคิดของสาวกเริ่มต้นที่สิ่งที่เป็นปัญหา Pikiran murid-murid Tuhan Yesus dimulai dari yang namanya masalah. ขาดขนมปัง Tidak ada roti. มันขัดแย้งกับการสำแดงการอัศจรรย์ที่เขาเพิ่งมองเห็น Sungguh itu sangat bertentangan dengan mujizat yang baru saja mereka lihat. พี่น้องขอดูพระธรรมมัทธิวบทที่ 15 ข้อ 6 ครับ Kalau kita lihat sama-sama saudara di Matius 15 ayat ke-6, มัทธิวบทที่ 15 ข้อ di Matius pasal ke-15 ayat ke-6, 6 อย่างนั้นแหละท่านทั้งหลายทำให้ธรรมบัญญัติของพระเจ้าเป็นหมันไปเพราะเห็นแก่คำสอนของพวกท่าน dengan demikian firman Allah kamu nyatakan tidak berlaku demi